Kukho inxalabo ngenani elikhulayo lokubulawa kungenalusini kwabasetyhini esajonisa eMpuma Koloni. Usapho lwakwaSobhuye lunxunguphele emva kokufunyanwa komzimba wentombi yalo sele wonakele. Kubhlungu kakhulu into kaSilisiwe, kubhlungu kakhulu umntaka mama zafe kabuhlungu kanje. Athi bebemenze ntoni uSilisiwe, bebemenze ntoni? Kubhlungu kakhulu akambulalanga yedwa xa kuthiwa umzimba womntaka mama uphelelanga. Kude kufuphi nalapha kwilali yaseKhohlo kuye kwabhaqwa umzimba wentwazana eneminyaka engama-24. Le ntwazana yadlwengulwa ze yabulawa ngokungenalusini. Umkhwa wokuxhatshaza kwabasetyhini kweli kushiye uninzi luzibuza ngendima yezithethe kweli nokuba ingaba izithethe ezi zizixhobo ezisetyenziswa ukucinezela abasetyhini kusini na. Lo wasetyhini eThekwini KwaZulu-Natal uthi ngethuba wayeselula waye watshatiswa ngenkani lusapho lwakhe. He was abusing me when I was staying with him, coming back from work, accusing me of sleeping with people when I'm locked inside. Like I was his prisoner actually. Ingcali ziyakholelwa kwelokuba izithethe ezi zibeka phansi koxinzelelo lwabasetyhini. In the Zulu language we use a word ukwenda. Ukwenda means to die. It means when you leave your family, your parents, you are going to die in the new family. So that alone can cause anger. Empumalanga amapolisa asazingela umrhanelo nokutyholwa ukuba uye wantumeka ngomlilo uKarabo Mnisi nobethandana naye. uKarabo Mnisi uthi lo mrhanelwa usamgrogrisa nangoku esesibhedlele. Ngiyombamba uyophuma usazosishisa futhi nalabelekele khona. Usayishisa omunye umuntu futhi. Amapolisa athi asekhondweni. Deputy Provincial Commissioner Crime Detection isetafuleni lakhe lendaba le. Kanti ke uzinikele kakhulu ekutheneni simthole lo muntu owenze lesehlakalo esibi. Sele izinyanga ezintandathu lo mrhanelo ezingelwa ngabapolisa.